Very nice. Ɛn nɛr malä thiaŋ can da̱a̱r kɛ run waŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin gööl wek kä Nuer.tv family wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy diaal kɔn liɛŋ kɛ jɔwdä kɛn. Gua̱n anɛn yɛn a thi̱n ɛn täämɛ ɛ la wä go̱o̱r bä bä raar ben nöŋ lär kɛ thoŋ nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ŋuɔ̱t kɛn ɔ rɛy lär kɔn kɛ kui̱ kɛ ɔ dɔ̱ŋ bä jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö network dan ɛ lätdɛ mɔ yɛ ŋa̱c kɛ like ciɛ bia comment gua̱a̱th ɛmɛ mi liŋ yɛn jɔwdä köp ɛ kulɛ continue te kɔn kɛ lär ti tɔt. Ti go̱rɛ ɣöö ba liŋ luaŋä köp bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn köp inɛ kɔn tin kɔn ti piny cieŋ tin go̱r kɛ ɣöö ba ti̱ti̱ ba kɛ liŋ kɛn. Bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ tin diaal kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn ɛ tuɔɔk. Kä nyin Jinubä Sudan kɛ kui̱ ko̱r nan te rɛy wec rɛy dhɔaaran gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. La̱r in nhiam ɛnan ba la̱r kɔn mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Malakal ɛn walɛ lɛ ɣöö ci dee ni tin kɔn ɛ cal kɛ dee ni South Sudan kä rɔɔdiɛn ti la̱r kɛ lɛ ɣöö nɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ nyieny rɛy wec kä Malakal kä ko̱r nan tɛ̈r kɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ bol in kä nɛ dee ni wec kɛ kɛn kɔn ci tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä kɛ. Ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni wa lar kɛ jɛ ɣɛ tɛɛr mi ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ ji̱ wec ti la ji̱ kumɛ kä rɔ̱diɛn ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ diɛn jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛ kui̱ ko̱r nan ɛn bee wa jɛn puɔ̱nydɛ ba ji̱n ɛ puɔl in rɛy wec. Ci puɔl in jɛ kulɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn ci nɛy dee duɔth waŋ ko̱r kɔn kä rɔ̱dɛ yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ diɛn ni wec tin kɔn kual naath kuakɛ la gaŋ ɛ kɛn. Yɛn pa̱nykun kɛ yɛn kɔn bi ti nhiam ba kul ti jɔɔdun ci ko̱r cɛ tuɔɔk kamnikiɛn kä rɔ̱diɛn kä ca jɛ lar bä gɔaa ɣöö jɛn tämɛ diɛw kɛ jɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn rɛy däär kä rɔ̱diɛn kä Malakal. Duundɛ ɣöö kä ni jɔɔc ɛ gɔaa tämɛ lar kä jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ci ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kä kɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn diɛw kɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee rɔ mat ji̱ duaar bä rɛy kumɛ mi naan te rɛy ko̱r kä dhɔr mi cɔal kɛ Malakal bä. Jɔwä mɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk kä jɛn thar kä mi tuɔɔk ko̱r mi ciek ɣöö nɛy diaal kɔn cɛ jɛ liŋ kä dɔ̱ŋ ca jɛ gɔ̱r kɛ dup ti ci tɔ̱ kɛn. A wakɛ tɛɛr mi ci tuɔɔk kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ kä rɔ̱diɛn di kula dee ni Salva Kiir Mayardit. Kä bolis kɛnɛ dee in car kɛ kɛn kɔn tekɛ mec kɛlɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ. Kän tämɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ wur lony jaw wurä rɛy wec rɛy dhuaariɛn kɛɛliw kɛ kui̱ kä mi naan tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cɔl rɛy wec kä Malakal la ɣöö kɛn cɛ wi̱cdiɛn cɛ jak kɛ ɣöö tekɛ cuŋä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. A jɔw mɛ kulɛ wä kä gaat diaal kɔn te rɛy duaar gua̱thni diaal kɔn te yɛn diaal thi̱n ɣöö dup ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ca moc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti thi̱n kä dee ni kɔn ca nööŋ rɛy wec kɛn. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Makal kɔ ca jɛ ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ nɛy ti a wee nä. Gua̱th diaal kɔn ci dupkun cikɛ jal kɛ kä yɛn nɛy ti kɔn car yɛn ɛn tin te jäl ti wee gua̱thni ti kɔn te jäl thi̱n. Ci dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ lan ni kɛ ɣöö ŋäc yɛn gua̱th ti kɔn te yɛn thi̱n ni ɣɔrɔdun kɛ dupkun diaal ti kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn ca gua̱thkiɛn ca kɛ moc kɛ naath kä liɛp kɛ yɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn ba ko̱r ba jɛ tɛrɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö rɛy wec kä ruaadɛ jal lo̱r rɔɔdɛ nä la ɣöö jɛn kɛ ruac nan lat kɛ kɛn ji̱ wec ciɛ nɛy ti kɔn te piny cieŋ wi̱n mi tin ku nɛn kɛ mi nan tuɔɔk rɛy wec. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ci naath ca rɔ̱diɛn da̱a̱k kä rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ca jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ ŋa̱a̱ni. La jɛ lar kɛ ɣöö tämɛ jɛn bä ci rɛydiɛn tekɛ ji̱ duaar mi luni ɣöö kɛn kumɛ kä ruaadɛ guɛy kɛ jɛ dee rɔɔdɛ yuan mac kä ruaadɛ. Ɛ ŋot kän kumɛ ciɛ kɛn nɛy ti kɔn jäl kɛ youth kɛɛl ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ White Army mi tin jäl kɛɛl kɛ Makuac. Kän kɛ ni cop gua̱n an te naath tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ namɔ ja thi̱n ja lɛ rɔɔdɛ nä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc yɛn nɛy tin kɔn te rɛy duaar ɛn ɣöö kɛn tuɔ̱ŋ tëë diaal tëë kɔn tëë kɛ tuŋ kɛɛl mi ci rɔɔdɛ lɛp kɛn tuŋ ɛmɛ ci rɔɔdɛ lɛp a lar kä jɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ mat ji̱ duaar. Ɛn tämɛ rɛy wec kä Malakal ci ji̱ kɛ diaal cikɛ puɔ̱t nɛy tin kɔn te rɛy wec tin cɔal kɛ i̱ män kɛnɛ gaat ca kɛ lɛp ɛmɔni kal yuk ɛn ɛ danɛ ca kɔn gäk kɛ gua̱a̱th danɛ cu jɔw ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ. Ca jɛl nyɔk kɛ mi lɛp kɛ jɛ ɣööŋ ɛn ɣöö jɛn ci naath ci kɔn rɛy kal. Ca lɛn i̱ lar bä ɣöö kuäär ɛn cɔal kɛ kuäär tɛt ca wee rɛy wec kä Malakal la ɣöö jɛn ca naŋ kä Juba kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ko̱r bä te thi̱n kä Juba. Tha̱a̱ŋ nɛn ti ŋuan ɛ kɛn bä wa cikɛ kac raar kɛ rɛy yiër wä kä räŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä Malakal. Ci duɔ̱n ni pua̱ny dee ni thi̱n kä rɔ̱diɛn naath put kɛ wä kɛ dhorikiɛn tin kɔn cɔal kɛ piny ciëënikiɛn bä. Nɛmɛ jɔw mi go̱o̱r wa bä la̱r yɛn nɛy tin kɔn te rɛy jal gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n rɛy tuɔ̱ŋnikun diaal tin kɔn jäl yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö tɛk kɛ duɔ̱p kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi wa jɛn ci nɛy tin kɔn te ji̱ thi̱n ca rɔ̱diɛn da̱a̱k däär. Kä lar kɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ mat ji̱ dɔ̱a̱r. Jɔw mɔ jɔw kɛl in nhiam bi bɛ raar in täämɛ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱ŋ thi̱n jɛ nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nɔŋdiɛn mi ci tuɔɔk kä ti yic ala ɣöö jɛn ca jɛ lar dhɔr mi cɔal kɛ Ilaŋ cɛ tekɛ attack mi ci tuɔɔk thi̱n kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar kä rɔ̱diɛn. Lar kɛ jɛ ɣöö rɛy dhuaar kä Jonglei State cɛ tëë tuɔm tuɔm bä kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ mëë ca kɔn lɛt ɛ kɔn in te kɔn ɛ ci wä jɔw mi kuɛ jɛ remember. Ɛn ɣöö jɛn ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Twic East kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl nɛy Twic pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn ci nɛy te rɛy kä mi nan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. La kɛn a lar ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn dee kɛ te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ Lɔw Nuɛɛr. Ɛn täämɛ dee ruac thokdan ɛ wa jɛn tɛk a ta̱a̱ŋ mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th nuŋ ti nan kä Jonglei State dhɔr mi cɔal kɛ Twic kä Laŋ ɛ la ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk kamnikiɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛ wa ci nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ca jɛ gɔ̱r ɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ ram kɛl jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Kä ɛn täämɛ bä ŋuɔ̱t ɛ ba a ta̱a̱k ɛ wa jɛ a thi̱n kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl kui̱ kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ lar kɛ jɛ kɛn kɛ ji̱ duaar. Jɔw mɛ derɛ wä bä kä nɛy tin kɔn ɛ te kä Jonglei State ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ni ɣöö tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ peny ɛn täämɛ. Kɛn pa̱nykiɛn lat kɛ yɔ̱ɔ̱l kä jɛn ca bi̱th yɔ̱ɔ̱l ɛ ca jɛ wi̱t ɛn nɛy tin kɔn ɛ lo̱k kɛ mi jiääk lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ gua̱a̱th kɛl kä ruaadɛ ɣɔw tëë töm töm gua̱thni diaal kɔn tin lo̱k ji̱ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn tëë kɛ mi jiääk mi lat kɛ. Rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kä nɛy tin kɔn te rɛydɛ ca rɔ̱diɛn ŋäthni kä kua̱r ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ kua̱r wec ɛ wänä kä dee ni bä rɛy wecdan ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ. Ɛn ɣöö rɛy dhuaar kä Juba South Sudan yɛn pa̱nykiɛn ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec ci te rɛy wec tin te kuäärä ca rɔ̱diɛn ŋäth kä rɔ̱diɛn. Kɛn diɛw kä jɛ bä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ te rɛydɛ. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ ku jɔw mɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ni ɣöö rɛy wec. Ɛn täämɛ jɛn ca thöl pi̱t ileth duŋdɛ ɣöö jɛn ka̱n macdiɛn ciɛ riaw ni kɛn ka̱n kɛn ɛ dɔp gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ guɛy kɛ nɛy ti kɔn ɛ ruac. Tin lar kɛ jɛ kɛn ɛn täämɛ kä go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn bi nɛy diaal kɔn ɛ thiec ciö bikɛ tekɛ ŋäc kä mɛ lɔt rɛy wec. Cɛ tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn pa̱nykiɛn ɛ kumɛ thok duël kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan kɛn ji̱ dho̱ri diaal ji̱ ciëëni diaal. Tin te nɛy tekɛ thokdiɛn ce̱tkɛ thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ɛ kɛn diaal ma̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ jɔc ɣöö duun thok duël kɛɛl kä kɛ duun ji̱ dhuaar. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr rɛy wec kä South Sudan mi luɔ̱n ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat wec ciɛ gaat ja̱a̱ni. Tin kɔn te rɛy kuäärä cikɛ tekɛ diɛɛr mi di̱i̱t kamnikiɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn diɛw kɛ jɛ ɣöö dee ji̱ South Sudan dee rɔ̱diɛn ri̱t. Kä kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ tekɛ mi lat kɛ kɛn. A jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱thni gi̱eekni ɛn ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan mi ti nyuɔ̱r ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n. Bia rɔ tiet kɛ ti lat kɛ rɛy wec ɛ la ɣöö rɛy wec kä ruaadɛ jɛn ruaadɛ kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhuaar. Kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱th nuŋ ti nan canɛ jɛ ŋa̱c cɛ wä kä Ethiopia la ɣöö jɛn tɛkɛ duɔl mi wee duɔl kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Ethiopia. Ɛn täämɛ te ruac thokdan rɛy wec kä South Sudan ram mi nan ci duɔth thi̱n kɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ jiɛɛŋ ti ala kua̱r ja̱a̱ni tin di̱t kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ kɛn kɔn ci duɔth rɛy wec. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn bä cikɛ tekɛ diɛɛr mi di̱i̱t kä dual naath kɛ min bi dee tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn diɛw kä jɛ bä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ gua̱n di̱i̱t lɔ nyɔk kɛ mi gäk jɛ raar bat kɛnɛ ni jɔɔy. Kɛ tin kɔn kualɛ di̱i̱t wä nɛy ti kɔn ruac gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö jɛn la jɛ ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö mi cɛ tekɛ gua̱a̱th mi ca rɔ̱diɛn yuɔt thi̱n. La jɛ da̱a̱ diɛw kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ lɔ ri̱t jɔɔran mi ciek kɛn ɛmɛ jɛ a thi̱n täämɛ cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ pua̱ny kua̱r cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ diɛw kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee duɔɔr derɛ dhil i̱ tuɔɔk. Nɛmɛ bia jɛ tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jiɛn an ci jiɛn kɛ gua̱n di̱t cɛ te ki̱n nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec ciɛ ji̱ pua̱ny kua̱r diaal tin kɔn la ruac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɛn ɛ diɛw gɔ̱a̱n ɣöö jiɛn dee gua̱n di̱t dɔ̱ŋ bɛ luny jɔw ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ti naath tekɛ kɛ diɛɛr ciɛ diɛɛr yiëëkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö guɛy kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kuäär wec in bum ni jɛn ɛn kualɛ cɔl ɛ gat ɛnan ci nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec tin di̱t ji̱thkiɛn li̱i̱. Kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ jua̱t ji̱thni nɛn tin di̱t cɛ la̱th thi̱n li̱i̱ ɛ kɛn i̱ gɔaa ɣöö jɛn liɛŋɛ ni ruacdɛ rɛy wec. Dual naath kɛ tin diaal kɔn derɛ ka̱n ciɛ decision derɛ lɔ mɛk jɔk gua̱n di̱t. Ɛn täämɛ rɛy wec la ɣöö jɛn tiŋ lo̱o̱th gua̱thni diaal kɔn ti nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö diɛw kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wur mi cɔal i̱ Bol Mel derɛ kumɛ dee derɛ lɔ cɔal jɔk gua̱n di̱t kɛ wädɛ kä Ethiopia. Nɛy ti kɔn te kä Burebiey ka̱n rɛy köör ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ ŋa̱cni pan ɛn ɣöö kɛn ka thi̱n kɛ nɛy tin kɔn in te ka̱mä nɔmɔ cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk ce̱tkɛ mëë cia liŋ kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw te kɔn ɛ ci wä jɔw. Ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ethiopia ca nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ kumɛ kä nɛy ti kɔn nak kɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë nak kɛ naath ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ pan nɛy da̱ŋ ɛ ci tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci rɛ nyɔk ɛ nyieny kä Burebiey. Wa jɛn bä cɛ lɛn tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti la ji̱ kui̱ bunyä ti ca näk kɛn. Ɛn täämɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ a kɛɛl bä kä tin diaal ɛn kɔn tin lat kɛ ɛ kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ Ethiopia duŋdɛ ɣöö Ethiopia. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ci wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ca kui̱ mi di̱t ni jɛn ca yɛ naŋ thi̱n. Duŋ mi ce̱tkɛ Ethiopia wal kän täämɛ derɛ jɔɔc bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kui̱ bunyä cɛ ji̱ Ethiopia dee kɛ tekɛ mec kɛlɛ mi dee rɔm ɛ kɛn. A jɔw mɛ a wëë kä nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bä ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn gaat kɔn ɛn ɣöö tin diaal kɔn ɛ lat kɛ kä social media ba jɛ nyɔak kɛ mi luɔ̱c jɛ yɛ. Kɛ ɣöö jɔw mi la bä ni jɛn kä kɛn nɛy ti kɔn te piny ti kɔn kulɛ te waŋ köör lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ca nyin kɔ diaal tin kɔn te lat kɛ. Gua̱th kɔ diaal kɔn cakɛ cop thi̱n cakɛ bia lat kɛ ɛn i̱ ɣöö jɛn mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk bi na bäk raar kɛ ɣöö ba jɛ lar i̱ ci ko̱r i̱ cɛ nyieny. Nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasɛr kɛnɛ Burɛbiey ka thi̱n ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋot kɛ mi tekɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ dee i̱ Bo̱r kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO tin kɔn ca rɔ mat kɛ kɛ ka rɛy ko̱r. Ce̱tkɛ mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la tekɛ ko̱r ni ɛn pan ci ko̱r cɛ nyieny kä kɛ kamnikiɛn kärɔ̱diɛn bä. Duŋdɛ ɣöö ruac in la lat kɛ kɛn ɛ wa kɛn mi tëëkɛ step mi ca kuany ɛ kɛn cieŋ tini kɛn kɛ duundiɛn mi ca mɔm piny ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ca mul kä kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä dɔ̱ŋ ca kuakä diaal ca kɛ rɔl gua̱a̱th kɛl ŋäc kɔn diaal ɛ gua̱a̱th mi ca rɔl gua̱a̱th kɛl. Kä kuat duëël ji̱ raan mi ci wee i̱ ri yiɛc i̱ duëëlu. Mi luni ɣöö la thil ram mi te rɛy duëël tur rɛy duëël kɛɛliw la jiök ji̱n gua̱n kä ruaadɛ. A wa kɛn mi te nyin kɛn ca rɔl piny gua̱a̱th kɛl cakɛ bi la̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl. I̱ nɛy tin nan ni kɛn ɛ la ɣöö banɛ lat ni mi nan dɔ̱ŋ la̱t kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä nɛ kɔn te kä Burɛbiey ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ nɛ kɔn ti ruac kɛ ruacni ti naŋ kɛ raar kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn la̱t kɛ thirikiɛn ɛ kɛn ca thiri kɔ ca bi la lat ɛn täämɛ amäni ɣöö cakɛ cop gua̱a̱th wä nɛy thi̱n. Rɛy dhɔaaran kä Koc County cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cakɛ bo̱r kɛ pi̱w kä ci naath cikɛ da̱k kɛ pi̱w ɛlɔ̱ŋ ciöt nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Koc. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cɔal kɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ɛn ɣöö kɛn dee kɛ lo̱c ci ɣɔw thil gua̱a̱th mi lany kɛ gaat thi̱n. Gua̱th diaal tin kɔn tin kööt ɛn täämɛ ala ɣöö lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö cɛ la buɔtdadiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Jiɛŋ community. Ji̱ dhɔaar kä Koc County ci min da̱k pi̱n min tekɛ kɛ cɛ rɔɔdɛ rep ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö dee luäk der te thi̱n kɛ köl ɛn tɔ̱ɔ̱c. Kä nɛy diaal tin kɔn te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ kɔn naath dhi̱n kɛ cuŋä kä but kɛ cuŋä duŋdɛ ɣöö jɛn ɛn täämɛ ca jɛ lar ɣöö tha̱a̱ŋ köl te tɔ̱ɔ̱c jɛn kua gaat la rɔl kɛ thi̱n kɛnɛ nɛy tin di̱t kä ba kɛ kul thiɛk kɛ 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 kui̱ kɛ ɣöö bi gaat wuni kɛnɛ nɛy tin kɔn bum pa̱nykiɛn ciek kɛ man. Bi kulɛ niɛn nyuurä kɛ ɣöö kɛn kua naath kua kɛ la thɔɔc ɛ kɛn wi̱i̱ pi̱i̱ni. Nɛmɛ cɛ la kɛl mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ rɛy dhɔaaran kä Koc County cɛ rɔ mat dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak kɛ da̱k pi̱i̱ni mi tekɛ nɛ kɔn. Kä min di̱t ni jɛn ba lɔ̱ŋ bä go̱rkɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca naŋ ni wal ti la wal thɔɔli tin kɔn ɛ cam ŋɛ naath ɛ kɛn. Amäni wal nyieth in kula malaria nan ɛ kääp naath rɛy dhɔaar kä Koc County kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak. Ala ɣöö dee nɛ kɔn dee kɛ tekɛ luäk kɛ ɣöö kɛn dee naath dee kɛ nɔŋ wal ɛ kɛn. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ca jɛ wän ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn dee wi̱c yiëër ciɛ dee wi̱c matar dee jɛ thɔɔc ɛ kɛn kä dee jɛ wä di̱i̱r kɛ cualɛ ti ca naŋ ɛ kuäär. Ni Justice Riek Biem Top ɛn ɣöö jɛn cɛ kɛ lɛ ni nyan kɛ ɣöö ci pi̱w cikɛ ŋuan rɛy dhɔaar. Kä gua̱a̱th ɛmɔ mɛ wa kɔŋ ni matar kɛ jɛ kui̱ kɛ ɣöö bi wal bi kul rɛy wec ɛn täämɛ wa jɛn cɛ thil duɔ̱ɔ̱p. Rɛy dhɔaar da̱r ɣöö ti̱ti̱ ɛn täämɛ rɛy dhɔaar kä Nuer community ci pi̱wkiɛn cikɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. A ci lɛ ŋuan min te kä Burɛbiey kɛ ɣöö Burɛbiey kɛ nɛy tin kɔn ɛ li̱w thi̱n kɛ nɛy tin kɔn ɛ cuc kɛ nhial kä ruaadɛ mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Nɛy tin kɔn tin li̱w kɛ nyɔc kɛ nɛy tin kɔn te kä Koc County kɛnɛ nɛy tin kɔn kul te rɛy dhɔaaran kä Greater Pangak kä lar kɛ jɛ kɛn. Ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cikɛ cuc kɛ cuec mi di̱i̱t gɔ̱r kɛ kɔn tɔ̱ yɛ kɛn kɛnɛ wal ti la wal thɔɔli kɛ wal tin kɔn kula wal malaria. Ɛ wëë ni kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kä mɔc kɛ tɛni mi tɛkɛ dup ti dee luäk kɛ naath. Ci nɛy ti ti cikɛ ciöt ɛn ɣöö jɛn dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec dee humanitarian dee la lär ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn dee naath dee kä luäk bä. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn cɛ thil gua̱a̱th mi leny naath rɔ̱diɛn thi̱n rɛy dhɔaar gua̱a̱th diaal tɛ kɔn tɛ ŋot ca cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn täämɛ. Ala ɣöö jɛn ci enemy cɛ rɔ cu la̱th thi̱n kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Jiɛŋ community. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ca gaat ca kɛ la̱ny thi̱n wa kɛn pa̱nykiɛn ca naath ca kɛ nyɔk mi juɔyɛ kɛ piny ɛ kɛn. Bi nɛy diaal wi̱c yɛn te cuŋä gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n kɛ banɛ luäk banɛ naŋ kä Koc County kɛnɛ dhɔran kä Greater Pangak gua̱n diaal te gaat te kɛ thi̱n rɛy yiëri. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi ka̱mɛ kɔn ɛ kui̱ kä tin diaal kɔn tin lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la ɣöö ce̱tkɛ mëë cia jɛ nɛn pan ɛn ɣöö kɔn cakɛ ben live kɛ organization dan ɛ lat kɛɛl ɛnan ɛ lätdɛ. Ɛ lat kɛɛl kä ti̱ti̱ ti ce̱tkɛ ti pay ɛ lat tin täämɛ ɛ lat mi di̱i̱t mi lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ti nɛy kɛ fundraising bakɛ lat kɛ cäŋ kä diɔ̱k ɛ bëë ɣɔ̱k kä fundraising ɛmɔ mi go̱r kɔn kɔn ɛ ti na gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ɛn ɣöö jɛn banɛ Thɔn Mɛt organization. Banɛ jɛ banɛ naŋ kueer kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ba tɛn tin kɔn tin ca kɔɔk kɛn kɛnɛ kol in tɔ̱ɔ̱c. Kɛ wal tin kɔn kula wal malaria kä ti dee nööŋ naath kɛn gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kä Burɛbiey wëë dhɔr mi cɔal kɛ Pangak amäni Koc County. Ala ɣöö jɛn pa̱nykiɛn denɛ kä luäk kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn denɛ köötkiɛn denɛ kä gɔ̱r. Fundraising ɛmɔ bɛ wä kɛ juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw kä Nuer.tv kä jɛn puɔ̱nykɛ bakɛ detail diaal bakɛ cua yuɔr kɛ piny mi tɛkɛ mi tekɛ ji̱. Cɔl nɛ yɛ yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn te raan tɛkɛ la̱t cäŋɛ ji̱ ram mi te ni ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r bä ɛ cam mi ni yio̱w sɛn liŋ. Go̱r nɛ yi gɔaa wä bi yio̱w kɛ ti $5, $2 tin kɔn ɛ cɛ ŋa̱t ti dee du. Bikɛ yuɔr Thɔn Mɛt organization kɛ kui̱ kɛ jɛn ba gaat kɔn bakɛ lo̱k gɔaa nan te kɔn thi̱n. Nɛmɛ jɛn ɛnan ɛ bi ŋuɔk kɛ riet kɔn kä jɛn ɛ go̱rɛ bä lar yi ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä jiɔk kɛ thuɔ̱k news kɛ thia̱ŋ kɛ wä ki̱n mi ciek kɛ wä ki̱n ɛmɛ kä Africa kɔn diaal banɛ te jɛn ɛ. Gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n kɛ ɣöö jɛn banɛ luäk banɛ jɛ go̱r kɛ Thɔn Mɛt kɛ ɣöö jɛn ba yio̱w ba kä yuɔr jɛ. Bi nɛy diaal tin kɔn tin cuc piny cieŋ ba luäk ba yɛ jiäk kɛn. Thɔn Met Organization cɛ step mi gɔaa cɛ kuany ɛlɔ̱ŋ kɛ lät nɛn ɛ lät kɛ jɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ nööŋ kä Pibor. Mun ni ɣöö muktab in te kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Akobo County lar ɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ lät nɛn lät kɛ Thɔn Met Organization. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ muktabdɛ cɛ moc kɛ köl tɔ̱ i̱ ti la jay kɛ ɛ gaat tin kɔn in bee dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Gaat diaal tëë kɔn tëë ca naŋ amɔrleni ti la luny jɔw rɛy dhɔaar kä la jay ka Akobo kɛn. Jɛn bä ca lat mi gɔaa ca lat ɛ Thɔn Met Organization ɛn ɣöö ca ti ti ŋuan kɛn cakɛ lat ɛ Thɔn Met kä Akobo County. Kä kɛn pa̱ny kɛn cakɛ moc kɛ köl tɔ̱ yɛ kä tekɛ kɛ bieyni ti la ba bä jiɛ gaat amani wa̱r ciökni. Kä lat lat kɛ kɛn bä ɛ la ɣöö jɛn mi tɛkɛ gat mi ci ma gat Akobo mi luni gua̱a̱th ɛmɔ. La kɛn a go̱r duɔ̱ɔ̱m ba naŋ ni jɛ gua̱a̱th nan ti ciɛman tekɛ thi̱n. Ruac ɛmɛ lar kä jɛ muktab ɛn tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County lar kɛn tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ la lat kɛ ɛ Thɔn Met. Ɛn ɣöö lar kɛ kɔn diaal lär kɔn i̱ ti nan ti kɔ̱kiɛn kɔn a kui̱c kɔn lat lat kɛ Thɔn Met Organization ɛn ɣöö kɔn ni lath ni te dan gua̱a̱th ɛmɔ. Ci mänɛ dhɛmɛ nɛmɛ cɛ ben ni te mɛ la mi gɔaa mi luäk kɔn gua̱a̱th ni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ciɛ kɛɛl kɛ ruac amänä nɛy diaal tin kɔn in thilɛ raan buɔ̱m kä nɛy tin diɛn ni kɛn ca bɛl cakɛ rial kä kɛn. Ɛ wa mi ci ji̱ dee kɛ buɔth gua̱n ɛn a ti tin la ka kac raar kä banɛ ba kɔ luäk kɛn. Nɛmɛ kɛl mi ci jɔɔy in te mɛ rɛy dhɔaaran kä Akobo ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo ci kɛn tɛth lɔcdiɛn ca jɛ lar ɛ kɛn lar kɛ jɛ Thɔn Met Organization. Nɛy ti kɔn kän bɛ raar kɛ nɛy ti kɔn te kä Ethiopia ti kulɛ te kɛɛl kɛ gaat duël gɔ̱a̱ri kä lat kɛ duël gɔ̱a̱rä kɛn kɛ ciöt Thɔn Met Organization. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bä ka dup dɔ̱ŋ bikɛ yɔ̱t kä Nuer.tv kä ba jɔwdiɛn ba nyɔk kɛ mi thöp kɛ jɛ kɛn. Lar kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ nɛy ti kɔn cɛ la nɛy ti naath lar kɛ kɛ tɛth lɔcdɛ kɛn kä jiök kɛ kɔn wa man tet kɔn. Jɔw Thɔn Met Organization kɛ jɛn puɔ̱nydɛ banɛ lat ɛmɔ banɛ jɛ lät kä nɛ kɔn gua̱n diaal kɔn cuc nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ti ti kɛn kɔn ɛ bɛn dɔ̱ŋ yɛn walɛ pi̱th kä yɛn diaal Kuɔth marä te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ci jɔwdun cä jɛ liɛŋ ŋot ɛ still mi wee wä kään i̱ yɔ. Ala ɣöö jɛn bɛ kään kän ɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi liɛŋ ɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ca pen yɛ ɛ internet yɛn i̱ diaal tɔ̱ ti gui̱i̱tɔ. Ŋot ɛ still bä bä raar ala ɣöö min te kä Makal tɛkɛ tha̱a̱n ɛmɛ cɛ bä ruac thi̱n. Nɛ kɔn wäkɛ ni gɔaa ciɛ nɛy tin kɔn ɛ jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Makɔc Tiut jek wäkɛ ni gɔaa tɛkɛ gua̱th ti ŋuan cɛ bä ruac thi̱n duŋdɛ ɣöö kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä social media. Bia tekɛ ŋäc kä bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kumɛ cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ti la dee ni cɛ kä dee rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Malakal kɛ kui̱ kɛ kɛn bi kɛ röm kɛ youth tin kɔn ɛ jäl kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Makuac. Jɛn bän tämɛ la ɣöö bä rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lar ɣöö ca drone kɛ gän cimni ca kɛ nööŋ wi̱i̱ni ti gööl. Ka thi̱n wa kɛn mëëdan ca kɛ la̱th piny wi̱i̱ rɛy wec kä Juba, but cɛ bä jɔɔc ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö jɛn cikɛ te rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ëëdan ca lar thi̱n te kä ciɛ puɔ̱ny nhiam kä Juba. Sorry, tekɛ wi̱i̱ dee ni, sorry. Kä Juba jɛn cɛ ben jɔɔc ɣöö kɛn ka̱n gua̱a̱th ɛnan ku dee ni ti thi̱n kä lori jɛn gua̱a̱th ɛnan ca kuak tɔ̱tɔ̱ ca kɛ la̱th thi̱n. Ti ti kɛn kɔn ɛ ben dɔ̱ŋ i̱ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r a tämɛ kä ban lɛ jɛ kä thaak ni kɔn ti gööl ti wee kɛ ben tɔ̱.